dan ururinang yang sabar dia tihruk perangui suami yang karon kak mentua diberi akannya urinang oleh Allah daripada pala seumpama pahala Asiyah perumuh Fir'aun. So mentang urinang bersabar karena lako yang berukal ketat parah lako orang subayang tan budi imu judi ada perangkapan ni dong kelakon ni Tam liron ka kenang tampah. Kali gubi syurga karon ka kenang trom. Lagu syurga isteri di bawah telapak kaki seorang suami ka gejuk. Tapak aku piubu tapak lah pada cu. Tapak lah pada cu. Bila tiba tu kalau 22 pada kesan pobri 26. Ni gila teng enggak je kumang. Ante gila teng je kumang ju. Yan. Puluh suami ron kacau hana kedun lamanir hana sakinah mawaddah warahmah darmuh tangga nu sabar fala nubillah lagi fala nubi kasiyah purumuh Fir'aun wahia dan asiyahnya anu inang daripada mazahim wadzalika punya pegah Musa alaihi salam anna Musa alaihi salam lamma ghalaba sahrah Sungguh Nabi Musa AS ketika kalahkan tukang-tukang sihir Fir'aun amanat bihi Asiyah beriman dengan kepada Musa Siti Asiyah katakan Fir'aunnya lawan dengan Nabi Musa ketika katalu Fir'aun Siti Asiyah beriman dengan Nabi Musa falamma tabayyana li Fir'aun maka ketika nyata bagi Fir'aun beriman Asiyah daqqa liyadaiha warijlaiha arba'ata autadin fil ardi memasak ipasung bagi jarohnya Asiyah dan dua kaki Asiyah dengan penuh labang bak bumau isalib isulah bahasa Aceh ketika itu pula Fir'aun Asiyah kan iman kepada Nabi Musa Asiyah bak sana ipeh ilabang jaro ilabang kaki dua jaro dua kaki waja'alaha dan dijadikan akan Asiyahnya pada berhadapan dengan mata Allah itu hadap mata Allah maksudnya mata Allah tengah hidup dia ke Asiyah timur mata Allah kau barat ke Siti Asiyah barat ya kak nyamban ni pegot wa idzan sarafu anha adallat hal malaikah apabila berpaling tentera-tentera Fir'aunnya naungi akan Siti Asiyah li malaikat wa amara Fir'aun bisakhratin azimatin litulqa alaiha diperintah li Fir'aun dengan mengambil anu batai yang raya supaya dilemparkan dia kepada Asiyah perintah li Fir'aun bak tentera nyan pinguh lagi nyan sengsara lang uro tarik lang padang pasir jaro kaki ka ilabang cok anu batai ti ada Asiyah falamma atauha bisakhrah maka manakala tentera Fir'aunnya didatang akan Asiyah dengan anu batai kaiti anu batai qalat rabbi ibnili indaka nikul Asiyah rabbi ibnili ya Allah ni pegat leron kelung di sisi ron sabuk akan rumuh dalam syurga doa Siti Asiyah rabbi ibnili baitan fil jannah wa afsaratil baita maka li Asiyah ni kala rumuh min marmaratin daripada marmar yang putih fantudiat ruhuha lalu dicabutkan akan rohnya Asiyah anu batai itu Nabi Siti Asiyah Siti Asiyah nyan doa nekul iti anu batanya dihulkalal li Siti Asiyah bahwa rumuh Siti Asiyah kanu pegal oleh Allah dalam syurga terbuat daripada marmar yang putih wa ulqiyat sahrah ala jasadiha la ruha fihi kemudian dicampakkan batai yang raya bunuh dia tubuh Asiyah yang hanali nyawang walam tajidu alaman dan hanali ni rasa pedih nyan pahala uri ineng yang sabar miu cerewet suami